Nilibarat IPHLC Rachari Ajakong Kachipherang Lakha Inkorapho Nilip MSC constituency ke parlo Choki Khola Indoor Stadium ke pathwa kalamano Nilip arlo IPHLC Rachari Asong ke pakta monjia phan Nimarlin amai ke sengpo Pini Choki Khola Indoor Stadium ke pathwa kalamano Chiti ni phai ke thom arni gangsam por phaira hiniar chiti ma pormolomben APHLC Rachari Ajakong anso si chipangdangra abang phu kiliga hor kachipa haibek jia phan Nilip aro Nimarli amai ke sengpo Laso mailong APHLC Dunmaipu Rajestiso pen Kachari pon amailong Aluhi aman pen JI Kathar APHLC maipu chitokdut Leben Rajan Timong APHLC Central Committee dihin rimbang Samson Neron Bokajon LA maipu Deuri Rongpi Difu LA maipu Dipen Rongpi Difu LA Sahim Junbangatum chitongdun dilo Pini Nilip aro APHLC ke pangdang muchoji mati Nilip araraphan ahok kachesong pibekjia phan Nimarli amai phi Regina Rong pipi Junbang phi Serdihun Kathar pi Rabdun bang phi Rita Tok pipi Rabjun bang phi Orpona Tok pipi alang nitum pensi Nilip Nimarli amai mate Women Wings Japon popusi around Denghono Ma chingchie ko Karlitang Subita Hansi Pilapen Karlitang Anisa Ingtipia Tumaphan Kachikimo Ajamek Patihikpen Dengpo Mai Longjai Kathar ke Thandekang ke Ahoklong Yaphan Karbi Akhai Ringnang Ji Pukachisongki Ilitum APHLC Anchotlo Lepen Monsam Kachitokalongta Mate appoint Patang Klesita Kachitok Jia Phansi Damtanglo Bonta Ilituma Phan Akivir Dokokona Pusi Kamathadun Lasinon Kibangji election ki Ilituma Song Nechi Phai he Puloti Kivirchi Angling Thipi Khangjang Loputa Mailong Jai Kathar Ninche Tikangsi Mai Ingsamjin Pensi Budget Pon News Report Karbideni News Naya bangge nitum la sokiola bangke la nilip MSC constituency along nitum Injir Marli atum women wing abangke seng long lelang la si pini ke seng det lo pini nitum constituency team da seng lo pulumala nitum seng det lo Regina Rong pipi alang li ke president lo la pen secretary ke Serdihun Kathar pi alang li tum pan pek tekang det lo la pen alang li tum si a member doan ba akaprek an ka coaching wai tu po athema APHLC hello no no mat ke emi thang bhan ka char jap thip ke lapu ni tum bang ke bang long poisa chu enta velo BJP tum long ben poisa chu NG po kam ta velo ni tum bang ke duk sita ni tum claim bong po APHLC bang ke po tum mo bang lo ni tum bang ke central body kadu eta sengbom la pulma central body ke lage tang tu edlo lage central body bang ke women wing secretary Rita Kram Sapidu alang li silai hui claim bong lo pini nak dun un eder lo alang li office tu kok penajo Ghost pai ingkoi rainer kep arni opor day grung lokhiram rong phara rong arloso also mar banghini sobita hanse pi lapen ke onisa ingtipi la banghini ok chotur dam lo amat alang litum phan bang kidnap det lo lapen pithi det lo pithi lot lo lapen areng ape rita flok at pusar julong la so akar bang la bang lam suk alila athema nili tumha kokrajar nili DC dam de ko hala dakta la son lo arlo so bang ethom okar jang atom phan nep amat hala tum phan a dead body ke long thua hut ke aria ape rita flok at la puson sia dakta ke long lang roy kung si ke long la si nonta son thak le lo la pot la so kidnap amang ke la ke ing long arata tum bong ko pa chi chok je phansi isi a chokro tum isia arlo ke do tum ke claim la karbia tum kali ing long arat tum le claim kali la ke banga khe tum se claim a thik the government tum chini dun det mini la bang ke la posini tum ka demand bang ke la bang ke CBI inquiry donang ji la ke police SP tum ka inquiry chot ke dordi la so lamba athema arnu krung la lam su kali la apia potum duk pik lo aning oi pik ili tumanta ning oi dun pik lo la posi arong asor apia po ahem asor tum phananta nitum APHLC pen nitum condolence bidak lo mohetta ko pipi ma lai hui chini pe meme seta non ka chinia tengke la ke itum karbi tum han ke henu uji karbi la pen inglong arat tum han ke athema aprang ating pen ke theklong UPDS huta la fundamental power abang ajakong kithin nei clause abang section abang para 2 sa paragraph 7 ke ha
Assam government pan si ponchayat pan si chipidet hala suhta la pen ke aku nono bang ke paragraph 14 lo ne pine la ke aprang ting ke itum council long ke Assam India government presidenta nang chumprui dun long li setano nang chumprui dun tammi puta do kokta thek puta julong la pen la pran ka he no nei bang ke ilitum karbia alam ke itung Mongolian ke alam la pen ilitum Roman script ta ilitum ka chesong munit apran ke dam si Roman script ta ke long ang la pen ilitum kitab ta tok ulo ang non ke Roman script pen papetok long le der jipu la Devanagari script Hindia script pen si tok nang jipu ang Hindia script ke bang South India sor anta aning dok de papetok long le la pen halatum ametang alam si je tok halatum la pen bongalia tum tam bang ametanga khor si je tok Assamese tum tam bang ametanga khor si je tok Orissa sor ta bang ametanga khor si je tok ante non ke ilitum apan la Hindia script pen tok na ipu ke sap ta chelon le pin lo la pen ilitum ke tok tanga kitab anta luksan et po la pen ilitum Hindia script pen ke ilitum karbia lam ke tok pet ta un e la pot che tonti u lang ke ilitum karbia tum a pronunciation a ucharon anta hedi chok che et po non ke la pulote la pen lan chot ta lilang hala karbia tum pulo epi langa dung dote epi mecha lang chama pot la pen me dung dote epi me chu pot pula he ande itung ka chiri nangi ke itung ke India lu si dokura pot jo la North India ilitum phan ape na amena pe choji pen la epi lang na pe chamji po bang ke ilitum chire pik nang ye pot lo anga non ke kachar nim dun thu si ke plang thu la pot la ke ilitum ka luksa ka na hok the tan khang jang po ne li ka chini ke la bang so alang litum dam lo po pot alang litum habit dolo la pen non ke alang litum phan rehabilitation nangi labang che kroi dun rehabilitation ga alang litum phan pi nangi la pen alang litum ta sung lo ne li ka chinia teng ke PL tia tum loksi bang troxy kebra